Deuteronomy 28 verse 15. Apan kung dili ninyo tahuron ang Ginoo nga atong Dios ug dili ninyo tumanon ang iyang mga sugo nga gihatag ko karon kaninyo, maiagom kamo niining tanang tunglo. Verse 16, tunglohon ang inyong kalungsuran ug kaumahan. Verse 17, tunglohon ang inyong mga abot ug mga pagkaon. Verse 18, tunglohon kamo sa Ginoo pinaagi sa paghatag kaninyo jutay lamang anak, jutay ng abot ug jutay nga kahayupan. Verse 19, tunglohon kamo niya sa tanan ninyong buhaton. Verse 20, pahiagumon kamo sa Ginoo og mga tunglo kaguliyang ug kapakyasan sa tanan ninyong